sekarang siang ini kita mau petik bunga rosella. Udah pada tahu kan bunga rosella yang kayak gini. Ini bisa digunain untuk minuman atau kalau mau dibikin selai juga bisa. Kebetulan di samping rumah nenek ada kebun kecil-kecilan. Nah, ini juga kalau misalnya direbus bersama bunga belimbing uluh bisa jadi obat batuk. Oke, kita petik dulu yuk bunga rosellanya. Come on. Tapi ini kebetulan udah banyak tadi kita petik. Sekarang kita petik beberapa aja ya. Mana ya? Yang gede. Oke. Nah, jalan dulu ya. Oke. Ini lagi ya. Oke. Ini kebetulan bunganya udah muncul. Ntar lama-lama bunganya ini tuh jadi udah kayak buah rosella gitu. Kalau ini udah jadi bunga. Salon bunga. Berapa nih banyaknya? 2, 4, 6, 9. Lagi 1 ya, biar genep. Apa ya? Oh ini aja yang enggak susah. Oke. Habis ini kita bakal ngerebus bareng bunga belimbing uluh. Ya, sekarang kita udah petik bunga rosellanya, giliran bunga belimbing uluhnya. Ini kita udah di bawah pohon belimbing uluh. Udah pada tahu kan belimbing uluh yang mana? Belimbing uluh tuh belimbing tapi kecil, biasanya dibuat buat sayur. Nah ini loh nih dia nih buahnya kayak gini. Ini bunganya. Kebetulan sih udah banyak ya bunganya di dalam kulkas, cuman kita ambil beberapa aja, bisa banyak-banyak. Ini dia nih bunganya yang masih di pohonnya, kita petik ya. Oke. Ini sih kecil ya. Ini. Nih. Aduh. Ini. Kelihatan nggak? Kita ambil ya. Oke. Ya, udah cukup. Sekarang kita bawa ke rumah. Oke. Tadi kan kita udah metik rosella, udah metik bunga belimbing uluh, ini belimbing uluhnya. Nah, sekarang kita proses untuk pembuatan minuman. Bunga rosella itu yang diambil bagian luarnya aja, bagian kelopaknya. Nih, bagian kelopaknya ini. Kita fotoin aja di sini ya. Ini nggak usah, ini bijinya. Nanti ini bisa dibikin bibit lagi untuk si tumbuhan rosellanya. Karena biasanya si rosella itu berbunga hanya 1 atau 2 kali, abis itu mati. Jadi pembibitan buat numbuhin tumbuhannya itu penting banget, biar tiap hari bisa makan bunga rosella gitu. Oke, kita potekin dulu ya ini si kelopaknya. Oke. Kalau misalnya rosellanya aja mau dibikin selai, enak banget rasanya. Mirip-mirip selai stroberi gitu, cuman lebih seger. Biarpun sama bunganya Kalau mau dibikin teh juga bisa. Kan sekarang udah terkenal banget tuh teh rosella. Jadi si kembang ini tuh makan. Ya. Si bunganya ini tuh bisa dikeringin gitu, bisa diseduh jadi teh. Kalau sekarang kita bakal proses si rosella segernya. Oke.
Yang lebih bagus sebenarnya sih pakai gula batu. Cuman kebetulan di rumah adanya gula pasir aja, nggak apa-apa ya. Nah, udah jadi. Ini si bunga rosella segernya. Ini bunga belimbing wuluhnya. Kalau mau campur belimbing wuluh juga nggak apa-apa. Sama gula pasirnya. Kalau jadi pakai gula batu lebih bagus lagi. Oke, sekarang kita mulai proses merebusnya. Let's go. Sekarang proses merebus bunga rosellanya. Sebelumnya kita harus didihin air dulu. Kalau udah mendidih, udah bubblingnya keluar, pertama kita masukin si bunga rosellanya. Oke. Nah, setelah itu baru bunga belimbing wuluhnya. Ya. Aduk. Lalu masukkan gula pasirnya atau gula batu. Ya, kita aduk sampai berubah warna, sampai bunganya layu dan kelihatan cukup matang. Oke, ditunggu aja. Oke, kelihatannya ini udah cukup matang. Jadi si bunga rosellanya udah layu seperti ini, bunga belimbing wuluhnya juga. Kita matikan ya. Sekarang kita tuangin ke gelas ya. Ini dia. Kita cip dulu ya, apa manisnya pas. Manis, seger, asam-asam, mantap. Kalau mau lebih seger lagi, masukin ke kulkas juga enak banget. Selamat mencoba ya. Bye.